sizothi xa singatyiwe sisikhafuthina sakhe ngoba sizutya thina ipoison kuba sinese ifeeling zomuntu. Futhi bazana noba ngumzana ufundisa uze nesihlobo sakhe esiphethe isikhafuthina asizunese ifeeling zikamzana ufundisa sithi ipoison. Ngoba lo muntu sizomphulaphula apha thina uthini asimameli bazalwane ilizwi lomuntu. Khona ucinga babazane ngoku uYesu athe makungamanyelwa ilizwi likaMoses ngexesha lomnqophiso omtsha, wathi makungamanyelwa ilizwi likaJohane ngexesha lomnqophiso omtsha, makumanyelwe ilizwi likaYesu Kristu qha kuphela. Siphinde ngokuthina sizochitha ixesha abasimameli ilizwi lentlanga. Ayingazange iqale ngoba ngumthunywa kaThixo, ngoba bangcono abababini bona babethunywa nguThixo besetyenziswa nguThixo. Kodwa sabe kubonakala kuso uYesu Kristu kuthiwa nakunyana wamoyintanda yivani yena yedwa. Le nto nangosingateki indlebe kuthozisi ngoba wayithethe wathini ngaloo nto. Hayi mani bazane sentsho ke ndikutshoyo ndisho ukuthi noko amaxesha bazalwane wona singaba labo nje amadwane. Amen. Kodwa bazalwane masinqumane noThixo uthethe